Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, Pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Na tapu 19 dei fu septemba di pasa de, na wan gaan kuutu a ini Ameekan Kondee fu a gaan VN kuutu di e holi nownow, du fu 77 VN kuutu. Dan president Santokhi holi wan taki, a tyai kon a fesi taki a belangrijki taki onderwijs mu go anga fesi a ini a goontapu, ibii kondee mu poti ana moo taanga go a ini onderwijs, den e kai en investering, fu seeka taki u abi moo bunbun sama, sikoo sama a ini den kondee, sodati a kondee kan daai moo bun. Na so president Santokhi tyai kon a fesi na a gaan kuutu de. President Chandrikapersad Santokhi taki anga den Saananman di e tan na Ameekan Kondee, diaspora a ini VS. A taki anga den, en a akisi den taki meke den langa wan ana fu yeepi bow a kondee di den komoto. A tyai kon a fesi taki ai fusutan en ai biibi en ai sabi taki den Saananman di e tan a ini Ameekan Kondee e langa wan ana gi den sama fu den na Saanan. Ma a kondee Saanan mu seeka sani bun fu den sama anda kan yeepi anga a opbouw fu Saanan. Na so meke a tyai kon a fesi taki a be o bun fu den seti wan wookokulu fu wooko a makandii nanga a Diaspora Instituut a ini Saanan. A minister fu doose kondee toli fu Saanan, Masa Albert Ramdin, be teke waka gwe na a se fu Cuba. Na tapu 8 dei fu septemba di pasa, da a be abi wan taki nanga den sikoo pikin di e teke leli na a se fu Cuba, den di komoto na Saanan e teke leli na anda. Den sikoo pikin tyai kon a fesi taki sani e taanga gi den na a se anda, moo anga moo nyanyan sani seefi den nái poi bai. Minister Ramdin tyai kon a fesi taki a o taki anga regering fu den seti wan sani anga Fly Always fu den kan e sende voedselpakket gi den sikoo pikin na Cuba. Soseefi tu a moni di den sikoo pikin mu kisi, a o wooko ne en tapu taki den sa kisi a moni fu den, bika a omen ten kaba den no kisi a moni di den mu kisi. Da a o meke fu den kan kisi winsi wan yali moni. Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, Pristeri fu Communicatiedienst Suriname.